Les architectes du progrès. Paix à celui qui inventa la roue, la voile, le pont, la lampe. Amis, chercheurs, compagnons de route sur cet étroit sentier à travers le temps, arrêtons-nous un instant pour murmurer une bénédiction silencieuse sur ceux dont nous avons oublié les noms, sur ceux qui virent le monde non pas tel qu'il était, mais tel qu'il pourrait être. Nous nous tenons aujourd'hui sur une montagne de génie silencieux. Sous nos pieds, déposés comme des sédiments, reposent les rêves de gens ordinaires qui refusèrent d'accepter les limites de leurs seules deux mains. La roue. Paix à celui qui inventa la roue. Imaginez un monde sans elle. Pas de charrette, pas de tour de potier, pas d'engrenage, pas de poulie. Chaque pierre, chaque récolte, chaque enfant trop fatigué pour marcher, porté sur le dos de sa mère. Puis, un jour, quelqu'un regarda une bûche tombée qui roulait le long d'une colline et posa une question dangereuse. Et si ce cercle ne cessait jamais de tomber ? Ce potier ou ce charpentier inconnu, travaillant à la lueur du feu et dans la poussière, sculpta le premier disque. Il ne savait pas qu'il venait d'inventer le mouvement lui-même, dompté, répété, fiable. Il ne savait pas que son cercle de bois deviendrait un jour le char, le moulin à eau, la machine à vapeur, la bicyclette, le train d'atterrissage des vaisseaux spatiaux. Il voulait simplement rapporter une charge plus lourde à la maison avant le coucher du soleil. Paix à ce dos endolori, paix à cet esprit curieux. La voile. Paix à celui qui inventa la voile. Avant la voile, le fleuve était une entrave. Tu pouvais dériver vers l'aval, mais tu ne pouvais remonter le courant qu'à la force lente de la rame. La mer était un monstre, tu y entrais pour mourir. Puis, quelqu'un, peut-être une femme tissant du tissu au bord de l'eau, peut-être un pêcheur observant un oiseau planer dans le vent, réalisa que l'air a du poids et une volonté, et qu'un morceau de tissu élevé bien haut pouvait capturer le souffle d'un dieu. Il hissa la première voile brossière de lin. Le vent la gonfla, et soudain, le fleuve devint une route, la mer devint un pont, les îles qui étaient des murs de prison devinrent des portes. Ce premier marin ne possédait pas de carte, il possédait du courage et un drap. Paix à ce premier déploiement, paix à la main qui noua la corde, ignorant qu'elle nouait l'Égypte à la Phénicie, la Grèce à l'Inde, l'espoir à la découverte. Le pont. Paix à celui qui inventa le pont. Non pas l'arche naturelle de pierre, n'importe quel fleuve peut attendre cela, mais la première personne qui posa un arbre tombé en travers d'un gouffre et dit « marche ». Ce n'était pas de l'ingénierie, c'était de la foi faite de bois. Avant le pont, un fleuve était une frontière, une blessure dans la terre. Deux familles pouvaient vivre à portée de voix sans jamais échanger de sel, ni partager une chanson, ni sauver un enfant qui se noyait. Le pont dit « ce qui était divisé peut être uni ». Ce fut le premier traité de paix, la première poignée de main par-dessus le vide. Ce constructeur, peut-être un ermite, peut-être un voleur fuyant quelque chose, ne savait pas qu'il avait inventé la connexion elle-même. Chaque route, chaque voie ferrée, chaque câble Internet, chaque murmure de « je t'aime » à travers une pièce bondée, tout cela descend de cet arbre tombé. Paix à la corde, à la pierre, au pont suspendu d'acier, paix au premier pas tremblant de celui qui traversa le premier. Et paix à celui qui inventa la lampe. Avant la lampe, la nuit était un royaume de peur. Chaque bruit était un prédateur, chaque coin cachait un fantôme. Le soleil était un tyran, quand il disparaissait, tu t'arrêtais. Tu te blottissais, tu priais à l'adover. Puis, un jour, quelqu'un regarda une bûche tombée qui roulait le long d'une colline et posa une question dangereuse. Et si ce cercle ne cessait jamais de tomber ? Ce potier ou ce charpentier inconnu, travaillant à la lueur du feu et dans la poussière, sculpta le premier disque. Il ne savait pas qu'il venait d'inventer le mouvement lui-même, dompté, répété, fiable. Il ne savait pas que son cercle de bois deviendrait un jour le char, le moulin à eau, la machine à vapeur, la bicyclette, le train d'atterrissage des vaisseaux spatiaux. Il voulait simplement rapporter une charge plus lourde à la maison avant le coucher du soleil.
paix à ce dos endolori, paix à cet esprit curieux. Les milliers des anonymes. Mais voici la vérité que je veux que vous remportiez ce soir chez vous. Nous bénissions l'inventeur de la roue, mais qu'en est-il de celui qui inventa l'axe? Sans lui, la roue n'est qu'un joli cercle. Nous bénissons le voilier, mais qu'en est-il de celui qui inventa la corde pour la tenir? Celui qui twista les fibres végétales en une force de traction? Nous bénissons le constructeur de ponts, mais qu'en est-il de celui qui inventa la clé de voûte? Celui qui réalisa qu'une seule pierre, bien placée, pouvait soutenir le poids d'une armée. Et la lampe, qu'en est-il de celui qui inventa le verre de protection, le réflecteur métallique, l'interrupteur? Le progrès n'est pas une seule foudre de tonnerre, ce sont 10 000 petites pluies tombant sur 10 000 petits ateliers. C'est la femme qui aiguise une flinte 1000 fois jusqu'à ce que le bord soit parfait. C'est l'enfant qui remarque que les choses rondes roulent plus loin que les choses carrées. C'est l'esclave, l'exilé, l'hérétique, la vido, des personnes qui n'ont rien à perdre et tout à améliorer. Paix aux oubliés, paix aux expériences ratées, paix aux roues brisées, aux voiles tirés, aux ponts effondrés, aux lampes qui fumèrent et moururent. Ils ne sont pas des échecs, ce sont les ancêtres de celle qui fonctionna. Alors, ce soir, quand vous tournerez une clé et qu'un moteur rugira, rappelez-vous de la roue. Quand vous monterez dans un avion qui défie le vent, rappelez-vous de la voile. Quand vous serrerez la main d'un inconnu par-dessus une table, rappelez-vous du pont. Quand vous allumerez une lampe et que l'obscurité se retirera dans les coins, rappelez-vous de la lampe. Et si jamais vous inventez quelque chose, si petit que cela, puisse quelqu'un, quelque part, des générations plus tard, murmurer une bénédiction sur votre tombe. Car c'est la seule immortalité qui vaille la peine. Non pas un nom gravé sur la pierre, mais une roue qui tourne encore, une voile qui continue de capter le vent, un pont qui tient toujours, une lampe qui brûle encore. Paix à celui qui inventa la roue, la voile, le pont, la lampe. Et paix à vous pour avoir écouté, pour avoir posé la question et pour avoir porté la flamme en avant. Merci.